Vamos a Cheto. ¡Ayúdenme! ¡Ayuda! ¡Me atacan! ¡Lucifer quiere matarme! ¡No! ¡Suéltenme! ¡Suéltenme! ¡Déjenme! ¡No quiero lastimarlo! ¡No es a mí a quien quieren! ¡Suéltenme! ¡Suéltenme! Ja. ¿Dice que se fuera? Se suponía que mantendrías a Pierce distraído, no confrontarlo en medio de la jefatura de policía. Yo sobreestimé mis habilidades y subestimé las suyas. No es su culpa, porque hubiera querido poder decirle a Pierce lo que opinaba. Gracias, pequeña López. Cuando Dan me Te pidió quiero, darle Chet. a Pierce ese teléfono y me dijo toda la loca teoría de